Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Asole mani mwina atu masanano ayembekezezo tani. Ziko mwambiri. Yambirira tikuthokozeni at times kuti muli nafe pompano. Anthu masana pano ayembekezere kumva mfundo zimene tabweresera ngati chipani chachikulu Malawi muno. Ndimafuna ndi akonze anduna atu tourism Madam Kantukule ndinamva kupanga interview pena pake akumanena kuti MCB ndi chipani chachikulu Malawi muno. Ndimafuna ndiauze kuti ichi chifukwa chake boma ili lalephera chifukwa chokuti even nduna sizimadziwa data yeniyeni ya dziko lawo. Chipani chachikulu Malawi monse muno ndi DPP. Ndipo Akantukule ndi MCB muziziwa zimenezo. Ife lero tili pano kuwauza anthu zimene tikuwabweresera kuchokera September, zimene adadi Profesa Akapita Mutharika wakonzeka kuti apange kutukula miyoyo ya Malawi mmene anayambira ntchitoyi 5 years 6 years ago. Mina anthu ayembekezezo tani ku chipani cha DPP ndikabweranso mboma. Mukuziwa DPP inali ndi maprogramu ambiri amene tinayambisa, koma zomvetsa chisoni kuti maprogramu ambiri abwino ofunikira aboma la Kongresi anawathesa. Ndikuwuzeni mwachitsanzo programu ya matechnical AIP tithese tipange programu yabwino kwa agriculture. Tagwirizana kuti tifuna tipange Farmers Bank yakuti ithandize alimi athu ang'onoang'ono. Izi ndi zina zimene tikufuna tibweretse ku Malawi kuno. Thokoza. Mati? Thokoza kwambiri. Ziko mwambiri. Amene ndi asameso. Mwamba. Aliyense amene akumva kuwawa chala mwamba. Chala mwamba cha dadi. DPP woye. Profesa Akapita Mutharika woye. Bangwe woye. Sulemani woye. Ndipeleke ulemu wapadera waukulu kwa Vice President taimbireni mmanja Bambo Joseph Mwanamve, Vice President Mbambande. Ndipeleke ulemu kwa Regional Governor atu Bambo Charles Nchacha. Ndipeleke ulemu kwa Bwananka Maina Vicha amene ali pa nthungululu zawo. Ndipeleke ulemu kwa chimwene yanga Bambo Sulemani nthungululu zawo. Ndipeleke ulemu kwa Bambo Malowa MP atu landirani ulemu. Ndipeleke ulemu kwa Bambo Scott MP atu ulemu. Ndipeleke ulemu kwa si members onse amene muli pano. Ndaonaso advisor president Bambo atu Bambo Mlota mulandire ulemu. Ndipeleke ulemu kwa region yonse mulandire ulemu. Ndipeleke ulemu kwa mashado MP atu onse amene muli pano mulandire ulemu wanu. Pali mashado atu MP ambiri amene ali pano ndikupatsani ulemu wanu chifukwa cha ntchito yotamandika imene mwagwira kuwina ma primaries nthungululu azimayi. Ndipeleke ulemu kwa makansala atu alipo mpano nthungululu amayi. Ndipeleke ulemu kwa amayi onse okongola amene muli apa. Ndipeleke ulemu kwa Chinyamata nonse muli apa. Bwana ine ndayima pano kuti kulire amayi awa. Amayi akuno kubangwe. Abwana pompano apitiriza kumene ine nditasiye. Chifukwa mavuto amene azimayi tikuona ndi ofanana madera onse akuno ku Malawi. Chala mwamba azimayi. Chala mwamba azimayi. Mulipo mpano. Mulipo mpano. Tivine abwana aone kuti azimayi ali pano. Atija ikani nyimbo ya azimayi 1 minute tivine pano. Azimayi taimani tivine. Yakumasintha eti azimayi akonda imene. Tikireni nyimbo imene ya azimayi aone abwana kuti azimayi akondwa ali pano. Vipi akapo mpano eti. Ati siyabati. Zikopo kwambiri.
Chala mwamba. Bwana amayi ali apawa. Ambiri wamene mukwaona apawa bwana. Akuyenda okhumata m'mitimamo. Chifukwa cha nkhanza za njala ndi mavuto amene abweretsa chakwera. Bwana anathu akazi mwa mavuto ena amene tili nawo. Anathu akazi m'makomomu atengatenga zimimba chosowa ma school fees. Kulibe ana amene akupita ku skulu ana pano tikulephera bwana kulipira mafizi. Bwana zinthu sizili bwino. Ma business amene azimayi awo ankapanga bwana kulibe ma business. Tikufuna professor akabwerera pa 16 September Chonda Vice President, Chonda National Director amayi. Kati nenereni kwa apita pakhale ngongole zapadera za azimayi. Bwana china chilichonse chinaima. Chilichonse chinaima. Mabanja akuyenda azimayi. Alipo amene banja lake lili bwino apa. Bwana azimayi ambiriwa. Hello. Chala mwamba azimayi. Azimayi ambiri mukwaona apa amuna tilibe anatithawa. Azimunatu anathawa njala m'makomo mukule. Kuthawa kudyetsa. Boma ili la Chakwera likuyeneka kuchoka pa 16 September. Bwana pano tikuyankhula pano bwana ena azimayi ababwera osasamba. Sopo amene apita na musiya pa 50 kwacha ali pa 1000 kwacha. Zimayi kuti aoneke bwino momwe ndikuonekera panopa. Sopo waenda pati? Bwana zinthu sizili bwino. Ukula bwanji sopo 1000 ndiwo 5000 ufa chimanga 100,000 ikugwira. Azimayi takwezani chala chapita mwamba. DPP waye. Bwana kati nenereni kwa president kuti olo chisankho chitakhala mawa pita mutharika wawina kale. Hello. Bwana program ifa kumwera tapanga kale ndi national director amayi awo. Tapangana kuti pa 15 September chisankho chili mawa. Ifa azimayi kandi kubangwe, kandi kusanje, kandi kuchikwawa, kandi kuneno. Tidzatenga mphasa zathu, tidzatenga matemba athu, tidzatenga mchere, tikagona m'masenta mama wati kamuchotse Chakwera. Ndikufuna ndauza Chakwera. Ndikufuna ndauza Bonika Chakwera. Achape sikwa matati wa kutuluka ku State House akupita. Akuchoka. Atizuza kwambiri. Tikukanika kugona usiku. Zimayi kugona usiku. Malamoto usiganiza za mamuna wako ali hapa. Kumaganiza za ufa. Zimayi kugona usiku. Malamoto usiganiza za chibwezi chako. Kumaganiza za mchere. Ikugwira. Kodi bwana tukugona kucha mwantendere mu nyumba. Kumatengera kuti zinthu zikutani. Eta azimayi zikuyenda. Ifeyo makomo timagona chifukwa amuna athu zikuyenda. Ana athu zikuyenda. Tsopano panopa pa 15 September chisankho chili mawa nyumba ukagoneranji nyumba. Nyumba mulibe ufa, nyumba mulibe ndiwo ukagoneranji nyumba. DPP waye. Timalizeti.
Ndini nthawi yochepa tikufuna tapatsa vice president nthawi eti. Timalize chonchi. Bwana mupite mukauza Professor Arthur Peter Mutharika kuti amayi wose kuno kumwera kuyambira mayi wang'ono mpaka na mayi Kalamba wina aliyese mbidzi mose tidzavotera iwowo alowe asinthe dzikoli. Hello. Ndipo pa 16 September olo Professor Arthur Peter Mutharika atapanda kutuluka kudzapanga kampeni anthu osewa ali apa amuvotera Professor. Mukati thokozere kwa Professor chifukwa chololera kuyimaso pa chisankho chimene chikubwerachi kuti anthu omphole atitsitsire fetereza, atitsitsire sugar, atitsitsire chimanga. Si choncho amayi? Chala mwamba chapita, chala mwamba cha Mwanamveka, chala mwamba cha region. DPP woye! Zikomo kwambiri bwana mkulu kumwera chemwali wanga. My members onse, my members of parliament onse muli pano, my NGC members, my shadow MPs, my shadow councillors, chifukwa cha nthawi sindichula aliyense andipatsa mphindi zochepa. Ulemu amayi ku region amene muli pano, amayi aku district, amayi amulakho, amayi a constituency, ndi amayi onse amene muli pano. Kuphatikizapo iwo amayi amene akuonera pa television pano pa bango amene akuonera msonkhano uno. Ine choyamba ndifuna ndikulimbikitseni a director amayi atayima pano anena mavuto ambiri amene amayi tikumana nawo. Sindidusa monsemo iyayi. Zamveka ndipo uthenga unapita kale kwa bwana ndipo ukupitabe. Koma ndabwera ndi liwu la chiyembekezo. Chiyembekezo chathu nchotani? Professor ali mu office kukonzekera manifesto yabwino, manifesto yokomera dziko la Malawi, manifesto yokomera ife amayi. Mavuto ambiri amene ayankhulidwa pano ayankhidwa kupyolera mu manifesto imene athu apange lonchi posachedwa. Lizakhala siku la chimwemwe. Ine ndachita nawo mwayi ndasuzumira zimene a president akonzera amayi. A president atikonzera zabwino kwambiri. Mabanja athu abwerera, mabanja athu abwereranso, chimwemwe chathu chibwereranso, misozi yathu ipukutidwa, misozi yathu ipukutidwa, ana athu abwerera ku sukulu posachedwa. Tiyamba kudya mosawerengeredwa kuti kawiri kapena katatu, komanso zinthu zibwerera pamene zinali. Chimanga tigula pa mtengo wabwino. Machini ake siyena iyayi. Machini okonzera dziko ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Chimene ningakupempheni amayi nonse pamene muli pano komanso dziko lonse la Malawi, mulandire uthenga uwu. Pa 15 September madzulo tonse kumasenta kovotera kukagona kumeneko kudikirira kuvota. DPP woye! Kulikonse kuli zimayi wa DPP, voti yake ikapite kwa President Professor Arthur Peter Mutharika, voti yake ikapite kwa MP wa DPP, komanso kansala wa DPP. Kulikonse kumene kuli amayi Malawi muno, ngakhale amayi am business, ngakhale amayi amene ali muzinchito, amene nsakukumana ni mavuto maofesi umu, kulandira salale ngati alandidwa, kulephera ngakhale kuti ayendere mwezi wathunthu kupitanso kunchitoko. Nonse amayi am maofesi, nonse amayi again, nonse amayi amene mmachita zinthu zosiyana-siyana. Voti yanu mukapase Professor Arthur Peter Mutharika. 2020 tinaika anthu opanda plani, opanda nzeru, osadziwa chimene akuchita. Lero aononga ziko zaka 5 ngati zaka 20 tili mpagamoyo. Ndifuna ndikufunseni Amalawi, momwe tayendera kuchoka 2020 kufika lero, titaonjezeranso zaka zina 5 kupasa Chakwera, tikhala moyo? DPP woye! Chakwera atani? Chakwera! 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 DPP woye! Akudziwa kuti akuchoka. Ngakhale mayankhulidwe awo ndi umboni.
akuti akakhala mtima ukupanga phamu. Profesa akubwera pa mpando. Mitima iyenera kupanga phamu. Iphamuka zenizeni pofika September. Chifukwa President Profesa sakagawa maswiti yayi. Zopusa zonse zimene zachitika mu zaka 5 sakasekerera. Afuna akabweseresa Malawi ulemerero umene waonongeka. DPP wae. Muuzana kumeneko. DPP wae. Mauanga omaliza. Muuzane kubomako. Muyambe kulongeza mphasha zanu. Sitizalola zachibwana kuti Profesa wawina nde musizalubwa kufuna kumpingapinga Malawi sanunkha iyi. Ndineneretu. Enough is enough. Tafutika kwakwana. Muuzone kumeneko. Pa 16 September Profesa kangowina kupanga tikireya. Nonse papikakirani katundu wanu. Mwaulemu. Mukamasati musisati pinga mutamasoka. Tatopa ife. Takutoperani. Musipase ulemu. Komanso musiye kubamba mamu. Malawi si wanu. Malawi ndio Malawi onse. Siyani kuba chuma cha boma. Siyani kumanga anthu osalakwa. Siyani kupha anthu osalakwa. Musipase ulemu. DPP oye. Ndi mawu amene wa DPP zikomo kwambiri. Zikomo azimayi zikomo. Zikomo uko. Ndimafuna amene wabwera pano, amene wabwerera msonkhano uno ayimike chala mwamba. Ndifuna kuti akamera a Times mutembenuze kamerayo. Ndifuna chakwera ziona kumene aliko. Aliyense ali pano chala mwamba guys, chala mwamba. Uko guys chala mwamba uko. DPP waye! Profesa Thabita Mutharika waye! Ada Jose waye! Charles Nchacha waye! Mera Navicha waye! Ife Dose waye! Zikomo kwambiri. Bwana VP, nimafuna ndikulandire ine ngati landlord. Mwini dera. Mumve pamene mwakhalapo. Kuti ine pamodzi ndi ameya Magwinja takulandirani ndi manja awiri. Ulemu wanu a regional governor Bambo Charles Nchacha. Chikuni cha usi. Yojera atimeneyo. DPP waye! Ulemu wanu mayi watu. Komatu ku DPP tikusungira guys, zedi? Taima ni mayi Navicha. Taima ni mayi Mainja. Bwana VP, zosekesa kwambiri ni mamva dzulo. Pajarine ni mangolankhula. Nduna ya boma kuinena nduna inzake amumba amanena akabwirabwira akuti amayi simunasambe mukaphode. DPP waye! Bwana VP, mpaka nanauza speaker kuti mumphunzitse uyu kuphoda yoti panchisa manyazi uyu. Ndizoona anthu oterowa angatiyendesere dziko kuchipaka vaseline 2 days chili mbuku tuwa. DPP waye! Bwana VP, nimafuna ndinene kuti ife kuno ndife anthu othokoza. Kuno tinayi ndi ma primaries posted apa. Tithokoze achipani mosogozedwa ndi Profesa Thabita Mutharika
ndondomeko zonse za chipani. Zikomo asikana timbabe nthawi inati. Ndondomeko mmene zinayikidwira pa nkhani ya primaries kwathu kuno zinaenda bwino, ndipo kuno tatulusa anthu amphamvu. Mukonzekere bwana VP. Nimafuna ndinene ichi. Bwana VP, ndili pa live. Koma ku Southern Region, MCP, sindikuwapasa MP olo mmodzi. DPP oye! Bwana VP, the whole of Blantyre yathu yonse tilimo ma MP kaya ndinayeni. The commercial city of Malawi. DPP oye! DPP oye! Bwana, Blantyre yonse, apart from kutitengera makampani athu onse kupita nawo ku Lilongwe, Blantyre yonse bwana ilibe nduna olo imodzi. Tilibe nduna olo imodzi ku Blantyre. Anatipasa nduna imodzi ku Southern Region, akuti abida komwe kuchikwawa. Kodi ife anthu aku Blantyre si anthu oti tikayimiridwe ku kabineti? Izi tisazapangeso. Tikumvana? Bwana VP, zana ali nimaoneranso ka video kena. A president athu, munthu atanali mbusa, referendi kwera. Ndikumalankhula, Bwana VP, namva chisoni. Akuti, muuzane kumeneko amalawinu, sinathane nanu, mundimva kuwawa paka 2030. DPP oye! Bana, presidenti amene Malawi anamusankha poona kuti ndi mbusa sazapanga chipongwe. Lero kwausa Malawi akuti amumva kuwawa. Nimafuna pamene mwakhalapo aliyense angoganizira mutumo kuti kodi mmene tayendera 5 years yachakwera, titampasaso 5 years ina tikhala bwanji? DPP waye! Bwana, ndizomvesa chisoni, koma ndimafuna ndi auze achakwera. Kuti achakwera, sitimva kuwawa, tazolowera. Koma kuyambira pa 16 September, inuyo achimwendo akunkulu nonse chimimba kama jakete mutimva Malawi kuwawa. DPP waye! Bwana, Cholanda sichikhalisa. Cholanda chikubwerera. Chikubwerera kwao. Malawi tazunzika. Malawi muno tindi mafactory atatu akuluakulu wopanga sugar. Atatu. Irovo kunchalo. Irovo angwa Salima sugar kusalima. Angati? Koma sugar amene tikuvutika naye iyi. Bwana VP, ndikuuze na bale anga. Sugar amene timajesedwa ku Malawi kuno, amene tikuvutika naye kuti timpeze. Si first quality so iya. First quality yonse ikupita kunja. Ife zosalirazo kuti tizipeze, ndiye kuti tikagone panja pa shop. Sizinachitikepo Malawi muno bwana sugar, woti tikulima tokha kumafika 6,000 kwacha 1 kilo bwana. Ine zimenalankhula women director Madam Navicha kuti APM akuphika ndizoona. Nasuzumiramo pang'ono
nasuzumiramo pang'ono. Muli zinthu zokuti kuyambira pa 16 September mukonzekere kuti Amalawi tikuthamanga kwambiri kukonza dziko lathu. DPP waye. Number 1, bwana akuti akufuna program ya AIP tithese tikonze bwino program ija kuti imuchite benefit Malawi wina aliyense mene inayendesedwera nthawi ya Malemu Bingu. DPP waye. Bwana anthu akumafunsa kuti kodi mwatikonzera chani mukatenga bomayi. AIP tithesa tikonza wina aliyense azikolola. Komanso bwana akuti kunkhoke kwathu kuzikhala kozaza nthawi zonse. DPP waye. Kunkhoke sikopangira makadi a registration bureau iyayi. Kunkhoke tisungeko chani? Amalawi akavutika zitani? DPP waye. Bwana akuti nso alimi ang'ono mukonzekere. Iza kupanga nifu ndi pamene akubera chakwera ndi anthu ake kunifu. Zimene zijatithesa tikufuna tisegule banki. Farmers chani? Alimi ang'ono konzekani. Konzekani banki yanu ikubwera. Kumene muzikatengako zida zoti mugwiritse ntchito. Tikufuna ngati boma la DPP chaka choyamba tithane ndi njala mdziko muno. DPP waye. Komanso kwa agriculture konko bwana kulima institution ambiri opanda ntchito amene akungoberako chakwera ndi azibale ake. Ma institution amene sakugwira ntchito tikuchotsa tikuthetsa unduna uzigwira ntchito. DPP waye. Bwana nasuzumiranso kunkhaniza maphunziro. Ndaona bwana yambakale kukonza. Mukumbukira bwana VP professor nakatitengera ma school 250 ku America ma secondary school. Koma tilatuluka mboma azungu ajananena kuti ayi ma school awatidikira. I think akalota kuti APM akubweraso. DPP waye. Tikonzekele constituency ina iliyonse kulandira ma secondary school apa mwamba ochokera ku America amene APM anatipezera kale. Bwana sitikungokamba ma secondary school okha iyayi. Komanso ma primary school amangidwe anyuwani. Sitingakhale ndi sogolo labwino ngati ana athu sitiaphunzitsa bwino. DPP waye. Bwana ndaonamonso mmenemu. Bwana akuti pachikangawa paja bwana tikamangepo tawa komanso tikaikepo Freedom Park. DPP waye. Komanso sana imilepo kapo bwana akuti tikangolowa pa 16 choyambirira china kafukufuku wa ndege uja abwererezenso. DPP waye. Zikubwera zimenezo bwana. DPP waye. Bwana kuli nduna ina. Ndizipitiriza. Ndipitiriza. Muziwe kuti nduna zonse zikubazi. Tuma ndi chakwera. Akuzituma ndani? Akubali mozi. Akubali mozi. Palibe nduna imene kugwira ntchito ya Malawi. Palibe nduna ndayiona ikuzipereka kuti igwire ntchito yothandiza miyoyo ya Malawi. Nduna zonse zokuba zokha. Bwana nduna ina iyi kamwana kake kakakazi mpaka na magali moto 20 chakuti. Pano bwana nduna pano ndi neba wathu wagula manyumba awiri mpise mugulira chibwenzi. Ndrama zachulukira. Kodi ukakhala nduna yona ndrama ndio tuziba?
anakwikira panepo kuluziba tikusunga mafairo pasop nthawi yanu yasala pang'ono. Bwana ine ndikanakonda kuti zingolankhula koma ndikupaseni mpata. Ndimafuna ndinene mawu omaliza bwana. Mawu omaliza kupita kwa Anabelo Ntalimanja. Anabelo Ntalimanja. DPP waye. Mai ndinu Malawi, ndinu mzimayi, ndinu jaji, timakupasani ulemu chifukwa chokuti ndinu jaji. Timakhala ndi chikhulupiriro kuti majaji amapanga chilungamo. Musaononge dzina la majaji, musaononge mbiri ya azimayi ya maudindo. Chimene mukubisa ndiya? Chimene mukubisa ndiya? Eni zisankho ndi DPP, MCP, UTF, Afodi ndi zipani zinazi. UTM usali muti ndiye eni zisankho. Meki ili ngati refari. Ili ngati ndani? Sopano masiku ano mukaona game ya mpira, refari akakhala kuti pana pake sizi uchita bwino, chimachitika ndi chani? Mapita kuona VAR amati VAR. Ife ngati eni zisankho tikunena kuti tili ndi umboni kuti mafigures amene mwayika mu chikompyuta chanucho ndi mafigures apa ground sizikugwirizana. DPP waye sizikutani? Mutimvesese chimene tikunena. Ndiye ife tikunena kuti mabwana ndife, inu ndi antchito ongoyendesa chisankho. Tikufuna tione apa bwinobwino kodi mwayendesapo bwanji. Akuti ayi musaone zimenezi ayi. Anabelo Ntalimanja, Malawi ndi yokwiya. Ndife anthu okwiya. Mwatizunza, mwatigulisa zinthu modula, mwatiphera vice president, mwationongera economy, mwatizunza boma la MCP. Mukati mulamule by force, Amalawi agende sifeyo iya. DPP waye, ine pomalizira ndikunena mawu awa. Bwana VP ngati National Organizing Secretary wa chipani chachikulu kwambiri Malawi, DPP, kuyambira mawa ndikukumana ndi National Organizing Secretary anzanga. Ndipo bwana ife ngati zipani zotsutsa tikupanga mademo. DPP waye, bwana ndikuwapasa Meki 10 days. 10 days bwana VP. Tikupanga mademo. Mutimange. Mutipe. Koma tikufuna chilungamo. Anthu avote mmene akufunira. Anabelo Ntalimanja, Malawi ili manja mwako. Ukafuna nkhondo tili ready. DPP waye. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.